Uri aiccé de dehá zar. Toi yíanor mazé lekédde, Arkanor Mondor uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zibá Mog bagi terrorist e Mog Sobbung e asé, íba loiyóre aziya 3 din dára lagatar larái solat asé hoiyóre leikké. Toi aró hoódde ki Arkan Rohingya Salvation Army lla buli onora dua goró. Toi ar mukabalar mazé beca beci Mog bagi ókkol mara háiye, endilla beca beci Mog bagi dóra háiye, endilla hoiyóre leikké. Bad baki 3 din dóra de asé larái solar mazé asé hoódde eriya. Alhamdulillah, añárar báiyain beci kamiyab ódde yián buzá zar. Toi fottí uggwá Rohingya de asé, dua goró añárar ARSA r báiyaindolla, macállah, añárar báiyain de ozirani mukabala gorát asé, yar 3 din ageyó de asé, mukabala sollil de asé, kessú uri aiccíl. Yar baad de asé lagatar aziya 3 dinor solat asé buli hoór. Toi dua goró. Aró endilla fúna zadde ki, ziín Rohingya ókkol, Rohingyar namor mazé Rohingya Musolman ói baade, aziya de asé Mog bagir fúañti, Mog bagir mazé góli, Arkanor mazé mukabala goríbolla, añárar ARSA r Musolman mujahid loiyóre mukabala goríbolla Mog bagir fúañti miliyóre ziín aiccé, ítarar hon hálot óibo de. Toi ítara zodi dóra foijjé zodi gile hon hálot óibo de. Ín morile hon hálot óibo de. Toi onora molana sáb ókkole beca beci zano. Toi dua goríba. Ar ziín añárar Rohingyar namor mazé Rohingya ókkol ziín Mog bagit góilló de asó, onorar ekkán rasta asé. Mog bagir fúañti onora Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahidore, Musolman mujahidore maribólla aiccó. Tuáñra zodi Allaré dhoródde óti gile, Islamor dinor mazé asóde óti gile, tuáñra Allar waste Mog bagittú niyeliyóre ze honó surote dógoi. Kiyólla, tuáñra zodi dóra háiyo de óti gile, hon hálot óibo de yiáno buzó. Ar mujahidor átor mazé moijjó de óti gile, Borma hotá de, Mog hotá de, ite ki hoór, hoór, bái, ende no buzór falla. Are Mog ite bóle, ite hoódde, 2025, 9 macór 16 tarikká. 2025, 9 macór 16 tarikká. Ite bóle Momra Fatirkillar Mog. Ite Busidongor mazé Mog bagi gorédde 4 bosór óiye. Te Mog bagi goillé de 4 bosór óiye, ite Momra Fatirkilla hoó de, Fatirkillar Mog. Te ite Busidongor mazé tensong accíl, age hamot accíl Mog bagi. Ete Mondu elakar mazé te ARSA loi maramari goittó giyé de re. Ítara beca beci Mog ókkol mori giyé goi, yián hoddúa. Toi ARSA ye ítare gereftar gorí raikké, yián hoddé. Buzó na? Toi ARSA ókkol beca beci asé, yián hoddé. Buzí faijjó buli acá gorí, ekká hamot así ó bái, tolla. Tar moiggar hotá ye gura gura óiye, yián ola buli hotá. Ar hoite dura aiyóre fúniyóre tuáñrare zuab ditiya. 2025-or 9 macór 16 tarikká e Mondu mazé tháibo óiye de re, beca beci Mog bagi ókkol mori giyé goi, yián hoddúa. Moijjé ítar nam bóle Uta Mong, ítar bafor nam, ítar nam Uta Mong, Tuta Mong hoddé re, buzó na? Te ite Busidongottú Mondur elakar mazé, Miyobbaingor mazé, ARSA loi larái goittó giyé de re, ARSA r party ye ítarare giddi maijjé de re. Beca beci Mog bagi mori giyé goi. Toi ar huduk goi ítara duñri dar goi de re. ARSA ye ger goillé bade ítarare gereftar gorí dóri ore bon gorí raikké. Yián hoddúa. E kuñre gínoré illa giri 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 maron. Dagoi de gínoré illa dóri dóri ebala fidon. Buijjó tuijjó Mog huduk goi Momra Fatirkilla hoó de, tiyaiyóre horé zaiyóre Rohingyar zaga zobin loi fellai. E buijjó buijjó Mog e gíne to Momra Fatirkilla ti Mondu Busidongot zaiyóre aijja larái gorér ki de suwa. Añára Rohingya báiyain ókkol kemfor mazé rocon hái hái boi no táki, bekkún farai farai ore duñre duñre Mog bagire illa dóri dóri baijjó. Niradiya bondú Mog ókkol. Ar ki cúndor gorí hoóssa. 2025-or 9 macor 16 tarikká ARSA loi thaibbo goittó aiccí, maramari goittó aiccí, larái goittó aiccí dere. Beca beci manúic dórai fori giyé goi Mog bagi, beca beci mori giyé goi, añáre edair goi dere, añáráre ARSA ye ger goillé bade dóri felaiyé. Aññí ettire ARSA r átor mazé gereftarot así ehón. Macállah, macállah, añárar ARSA r báiyain zindabad, ARSA Rohingya Salvation Army zindabad. Allaye añárar báiyaindóre gabi modot gorouk. Allah Rabbul Izzote añárar mujahid báiyaindóre Allaye hefazot gorouk. Allah Rabbul Izzote añárar mujahidin báiyain zedúggu asé Arkanor zobinor mazé Mog bagir loi, Buddhist loi fight goredde nizor hókollai, nizor right ollai añárar ARSA r báiyainde. Allah Rabbul Izzotor torfóttu onoráre gabi modot gorouk. Onoráttu zorurot lage de sis ókkolore Allah Rabbul Izzote furon gorí douk. Allah Rabbul Izzote hozarot alir bol foida gorí douk, himmot douk, takot douk, onorá mujahidin báiyain ókkolore. Incállah, onorálla duat así.